no son aburridos, solo le faltan efectos de sonido. Y en Kaku hay varios, y así como nos gusta, gratis. Soy Tai, tu amiga digital, y recuerda que tu like ayuda a que otras personas también aprendan. Comenta cuál de estos sonidos te gustó más y guárdalo porque sé que en cualquier momento lo vas a utilizar. Y si lo que quieres hacer es un zoom, utiliza Wash. Para transiciones, utiliza Wish. Si lo que quieres es enumerar varios puntos, utiliza Dim. O si lo que quieres es que aparezcan varios objetos o imágenes, te recomiendo Pod.